Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Sa o loto e pe o le lupe. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Sa o loto e pei o le lupe. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Sa o loto e pei o le lupe. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Free as a dove. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Free as a dove. Sailing on the sea of His love. Happiness and joy is in my life tonight. If for the first time I feel like everything's gonna be alright. If I touch it, all things are made up. And sailing on the sea of His love. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Sa loto e pei o le lupe. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Sa o loto e pei o le lupe. Folau I lunga o le vasa o lona lofa. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Free as a dove. Sailing on the sea of His love. Sailing on the sea of His love. Whaftai mavi ia lau suafa manu malo I o vae, le atua manu malo ma le atua sili es. Mato ia I le nei a uli ia, mawtai I lau fio, I lau tausinga, ma lau malutianga I lunga o lau wha. Nau nei o mato wa uli a fia le a uli, a wale whatino ina fo I o le polakalame a lau wha, nau ai mainu e mama o le ala. Wala awanga le lei, le ainga o le whaatua I nei tai au. Wala au I lau wha malolonga, I le oli ma le fia ma le sa o lo tonga. Amangalo somato semo somato o le uno Yesu. Amen. Amen.
Fatalo watu tatou wainga ngai mai lunga upenga tau fa ilangi nei taeao fatalo fatu sunga le angelu tau ia martatou wale si fasalau global kingdom fatalo watu lau sunga presa di LLI nei auli fatalo watu fo I ala ula yosa talofa wa mana ngaluenga po ye fo imalolonga ngaluenga Itu la ole haleluya vai enga vai tau maftanga ole nei ya oli ya fai mali lo waso fai mali lu ngol lau awal so no faia awal ai fa lem tau sami fa le nei haleluya nei mawases pelao sesi ai of telefa tai mole ngai mai fa tai atu isio tatu ainga vatalo vatu is World Sun Tangaloa talofa lava angale ya tule atua ia faletua ya mareta taulolo mai Seattle talofa faletua vi ia leli faftai le awai nei vaingo tilo wa amata tu le malo sul malulu ya te uto ya vi leli Tato ia pi fa munu yanga le tu ele tai mole tai ia sanga vi ele sua fa manu malo lo tato tapa au manu tavita manu talo fa lava vi ele li praise God oi se moliatu ia lo fa anga il faltua lo manu ia fa lo tusi ia ile anga le o le tua ia o fia fia lava ia I samonei ia po stemi foi e mato tio fa se makutina na istemol nei afiafi avi ialeli tavita manu hanu praise God malo sunga ale sui fi au ia ble ona le tua ia lo fangia ele tiu fai nga luenga fa tai fo ile mafuta mai le tu aso male tu aso aleluia fa mu ya tu le tua isio tato ainga ile nei ya oli ala tato saul vale tu tato fisili Haleluya ina ile ngale. Oile ngole tupo Filistia po Kira ole aya Filistia. Haleluya ole aya Filistia yo no taimi le amatama yo apro amo ingwele meta o Kira. Oile ngole ole taita yo Filistia le na faile la tautonga ma apro amo winga ile mayo peresepa. E winga ile vaina eli apro amo na ingoa ia pere sepa talo bakal foe vi eleli ia fai o malulu ia mana ia le on sai mai o faltua ia ai sa ili malos sto ina nei te ola to fefel malulu vi eleli alo manuel to ina Faftai oile ngoa ole tupo Filistia na wa ia apro amo faile la tautonga na wa ia apro amo faile la tautatalanga ma fa mautu ai le faiato apro amo ola tautonga nei te whaelo ato e tangata Filistia uma o ile larolangi o au. O apero amona Elia le vailea. Leo o mai al teimi nei o le amatanga leo le nu o le atua mai lalo le itu isauti o peresepa. Anga i atu, haleluya, ile vaita fetele o Eufirate. Haleluya. Awaile ngortupo Filistia, ia. Na faile la tautonga maperamo. Meko alati talofa, alati po alati. Ia talofa fa munu ya tu le tu ile ngai mai. O ai le ingoa o le tupu lea o Filistia po Kira. Au ingoa le aile ya Kira. O ai le ingoa o le tupu lea na fai le la tautonga ma apero amo i le vai o peresepa.
ai mainu e mamao le ala. Hallelujah, hallelujah. Ia leo tala no mai ia pertua ia Malek ia Mareta o Abimeleko. O Abimeleko. Maua mai tali Sierra America. Hallelujah, leo anga emel tatou tali lea o Abimeleko. Tasil tatou tali. Whatarawatu e penesa au kuso i ia le li nei vaenga o le auli malo le whafoi i ia le atua i o pe o toa fine le mai Brisbane. Hallelujah, whaftai ia tuai mai fo ilo uso ia Susana, malawa tu ia Susana. Hallelujah. Vafsota yato tatou ainga se ainga e loa ine e fai share tatou porkalam. Tase tatou tali lewa ilunga lo penga tafa ilangi lewa ilunga ole tatou screen o Abimeleko. Sailing on the sea of his love. Sailing on the sea of his love. Free, free as a dove, sailing on the sea of his love. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God. Thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah. Tina alamaya. Si peia o sea umale liung o tato. Oh, thank you, Jesus. Praise God. Hallelujah, la la. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Praise God, praise God. Hallelujah. Ialeli. Back to the normal. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Thank you, Lord. Praise God. Israel me fasanga yeli mele. Yeli atua. Hallelujah. Ia. Tato ia ipea sina fale tono lai titi e tua fa monmoli. Hallelujah. Glory, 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 glory. Hallelujah. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Ialeli. Glory, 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 glory. Yo le tu watu au le mfaina fiti ma ilunga ingoa lo tatou polo kalame. Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus.
ua tali le tātou fesili mua o api meleko. O api meleko le ingoa le tupu leo Filistia le na au mai le tātou tina mai siero. Whaftai mo le tali. Hallelujah. Swipe. O la lela o manea. Le woto e ata mai na nai fianga inga talofa e lau sunga la fianga inga. Ia praise God le umata ngofi mai kal foe o le vi. Praise God. Patalofa tu sunga e ana nai fianga inga vi ia le ali I kal foe Susana fiatalainga. Hallelujah, praise God. Ia le waseki a. Yeah, praise God. Yeah, ele isi na me sto ai o se na upus. Ole ti Apollo, le ele mfaina tu ti Apollo ele afo ia talfana wole atua. Tupo kira ia ole ofia mawala tupo kira ali o ele fama tupo kira tuna alamaya. Ole tupo kira ala ofia mawale ngol tamalo ale la watu le ngol tamalo. Hallelujah, praise God. Yeah, Ua mawala tātou fisili. Maletali o tātou fisili. Ia ole tupo kira, ole ngol to ina, ia o api meleko. Hallelujah, praise God. Oi sei ngoi whaftai tuna alamai le o sa mai tātou tali whaftai mo le tali whaknuia le atua o le tātou fesili e so ai leisi ngō heperona ia na lato e na fit tātou whamalosi polta e au e po le afiaf ia po le aso e na nafi polta lato nafi na lato ai le ngō heperona. Hallelujah. Utala noa toa ia heperona. Ia nala. Wai leisi ngō heperona. Hallelujah. Mole ese heperona ese horepa. O heperona. So le fa mai ele angelo tau o le fa mai tangata le petiriaka o ele ka le fa mai petiriaka atuna fa mai angelo tau o Sinai heperona ese ahorepa ese heperona fa mole. Hallelujah. Le tau fa ahorepa mai ia ko inga lea sieni fiti talo fa sieni fili. Ia po sieni ia po fichiling o po fili ia familia wa. Hallelujah. Susana fetalainga. Io e alan so al faitala se. Io e alan ata io e meko alati talofa jema talofa langai mai vi eleli. Kiriata ia le wasawai long tua le tali mua ia le faletua mai si ero wale malu luso le etau mo fai mai le faletua ona le tau fale tonu mai tato. Hallelujah, praise God. O kiriata apa ia fa umina le sa long tua. Hallelujah. Ia mamao heperona le mana mia po ai le singo heperona le wo el tali kiriata apa ia praise God. Mata uria fo el mele le na tanu ai le ngole o heperona le mea tonu le na tanu el to lo Abraham. Hallelujah, tau fala talata ila utali. Wai le singo heperona ia le li oka esili le atua esili le atua wai le singo heperona
Lewa maua mai le tali mua mai Seattle, Kiriata Aba, Arapa. E ifo ia i le langi, malela lo langi, e sili le atua tema oi o heti. Hallelujah. O tangata o saheti o tangai ta nofo le area lea. Whaaftai a le ngoa le mele ananai o he perona mai o tara. Le mo mia le isi ngoa o he perona whaamolmole lau sunga. Ke le kolio, talofa, waine. A whaasavalu talofa. Kiriata Aba, ea le li'i, praise God. O saheti o le mea tele e taatia atoa le tele o tangata ia sanonofo i le area atoa lea. A o le ingoa o le whanua ma le nuu ma le aai. Le isi ingoa le na o he perona o le mea i totonu taipei o saipipi e i totonu o Amoa. Taipei o Palauli, haleluia i whaala ma vailoa, ma vaito muli e to tonu o Palauli ia maua mai. E le fea ia ai, e se alpule ngā pa a whaala esele. Ia le Kiriata Araba, lea na aluatu iai a Sakananais, ae Sanonofo, i he perona, ia leo mo watu Kiriata Arapa ia mawara tatou tali. Haleluia, mawara tatou tali o le mele ta o le ana o makapelu o le ingoa mua le o le aile o he perona o le ana o makapelu na mafuaina ingoa ato aile mele o atu le nuu manonofo ai o na ingoa la ia leina o atu tangata ese. Hallelujah. Longai pulotu ane ki talofa. Watu le o tangata ia. Hallelujah. No nofo ai. Fa ingoa ile mele o Kiriata Aba na nofo ile fa na warta malo o lo balea. Ole au anaki. Ia fa taisu sana malo le kopi. Hallelujah. Le wasa o le tatou tali Kiriata Araba. Ia po makapelu. Bi ia leli o le ulua ia aile na whaingoa i au whaingoa loa i le teimi o Tabita. Hallelujah o he perona. O le ai tauma suasua i le whaau unga le atua. Praise God. Hallelujah. O ai uso matutua o Tabita e to'otolu. O ai le to'otolu matutua o uso o Tabita. Uso Tabita e to'otolu matutua o le whanau. Sa whamoe i elto ina o Iese. Hallelujah, o lana whanau le whapea e maua ise lako komanda. Pe maua ise tangata tauta ua o lana whanau e whonga. E fua moa ma se me maua. Ni ia le ali. O ai le ingoa o le whanau po uso to'otolu matutua o Tabita. Uso matutua e to'otolu o Tabita. Hallelujah. Praise God. Leo sau talilea Eliapo apina tapa masama. Mai le teine mai manukau. Whaftaila whionga sau tamaita. Hallelujah. Ni ia leli. Gemma o sister Philly. Sister Liu. Mo Samuel ulong tau pa sumarfitu alon fai upas sumartol. Mi ia le ali. Hallelujah.
Haleluya, lea o talimai mareta taulolo. Falitua Eliapo apina tapa masama whaaftai. Penesa aukuso Eliapo leunu matua ma apina tapa masama. Ya nai whiangainga le tama whalefa Eliapo o sama ma apina tapu. Ia leli. Eliapo sama apina tapu. Haleluya, haleluya. Tota sias tato tali peto luan tato tali angai mai ia whaftai. Haleluya. Haleluya. Ia ua tali le tato fisili. Tali tato fisili na waiai tato fisili. Malona tali o Eliapo ia leo tali mai. Haleluya o Tito apina tapa alea a. O Tito apina tapa alea o ti afau o sama a. O leai o Eliapo o Tito lea apina tapa o ti afau. Ia masama o ti osio. Ole. Afela mele sa waina nai. Haleluya. Ya menale loto le anga ali mal loto vale ali wole fa sauto ina ali seisi. Ha faftai. Oi lo no winga ele maua ia tamale o ona nai le awali ia e facing au la vale kele faftai sao tato tali. Sao tato tali umale uanga e mai tato ainga ia o tamo apina o tamal na Eliapo apina tapa ia il ngata fo ilea o le tama o sama o uso ia matutua e to atolu e fa mawalunga ia le mafau le to ino yese e o tato ilo fo i tato e ia le atangata e mimita ai o tato matua mai o la o ile ha onga mawalunga le ha onga la ya onga ile fa ya onga i saulo haleluya io na o le fopo a matatu wale ngoi a fasala haleluya vi ia le tua Susana Fetalinga talofa o el fatua pe o atu pe te ngase mai tai au pe o po fale tonu po le lola wato ia po le lola wato lo walunga aveta mai tile onga o ia la titi na nai soli oi lo winga la tavita lea o tavita na ia leli praise God ia watali le tato ofisili ma lo le faita utusi ia ona nai o yese soli ia faftai mo tali o tato ofisili ia leli ia ile anga le o le tua ia ona mita oi la ufanau e bato oi matua ia mita o lailo e tabaiti. God is good all the time. Ma ia iloe tabaiti, hallelujah. O sana hallelujah, ia iloe tabaiti vala aulevi inga o lea tua. Ai le anga lo wa iatu o mai malato wipu mai lea onga io e te toha pena i tato na mimita leo i tato pei o saulo. Oi pei o yese. Ia ai le mimita i le ai le fatu a inga mal kaukalo, mal kalo, mal mas. Io e lai fai mai estamo o tavito le kukama o ame uma Via le tua e ile no eno no foi fai taulanga. Haleluya. Le na waita vita ile ave le pelu o coriata. So le fitau ia lo ali le o mai ali ole ngo coriata na nai coriata. O na nai o coriata. E ile le pelu o na tu ile falsa mano no foi inaos taulanga. O aile ngole nu ulea sano no foi os taulanga. Hallelujah. O aile ngole nu ulea sano no foi os taulanga ma fai taulanga ile atua. Ai fia maua se mea mai os taulanga o inae no foi os taulanga ole nu.
Haleluia, ele so na no foi sale vi na o si taulanga e no foi. Leo tali mai tema, haleluia, tali mai le teine lea, sister, haleluia, liu, praise God, fa'ala tane, onobe, tali mai foi ia le angelu tau, sale aula inobe, oi sole. Sale aula inobe, momor Samuelu, aleluia, luas fuma leiva le foi upu. November ia aftai tema, aleluia, ia leua lua tatou tali, tolu tatou tali na wase emel faletua, mai sai pipi o Susana o nove mai sai pipi, le tama se elesa, aleluia. Se foi la le mana io le mato nu ali o le no foi ali. Hallelujah, ia le aina nai. Tu so lai fa pena ona le ita ia te oi di ia le li. Hallelujah, e penesa au kuso o nove le faletua mai Brisbane. Hallelujah, ele lei le atua. Ia e tu sa leia November. La e nove ale amatanga November. Ia mapara sautua. Vaftai lei se me pole ai. Vi ia le li. Lai lo atoa tua e whaia onga le winga tali. O nove ia le sauma le whapalangi mo ila tau o e mamau ese November. Hallelujah. Vi ia le li i le o tato ia ili tato fatalo fatu le tamo lau mua le nei vaenga le aso vai inga ma vai tau maaftanga. A o tatou o ia ila tatou pokalame. Ai mainu e mamau le ala. Ia le atua o le nofuanga e no nofo ai. Ia o si taulanga na nai fetalainga. Hallelujah. Nove mai sa tawa. O wofo o nove. O le fisili o ai le a ai whapitoa e no nofo ai o si taulanga lea na ave ai e tavita. Le pelu ma ai falawa I totono le falsale a reto e sana so na ave ia ai na o tavita fo ina o tangata pa ia o tangata pa ia you are allowed to either pray. Hallelujah. Fatanga o ai le areto tau mafa ile areto I leta yao ma leta yao o le upu a le atua o le areto male waina. Vi ia le li Ramona ustai mataia talofa ile ngai mai ole ainga ole atua fa talofa isio ainga to tasi sta totali sau o ai le ngole no umale ai le wa fa joy no foi au na le atua. Praise God. Hallelujah. Oh mo supo afato mai mangele so le fa peawele o ia le te lo por ale fatto le po le macaroni e la marta ula mato I polu nei to inga supo ia me ta le macaroni soup ia au te le lo por ala le ta wai o po le paua soup ia langa na lalo le lau mua sa le paua. Hallelujah. E tumu le paua ia le wa ya to le mo mai I mangele le supo. Ua tali la tatou fisili faftai. Ua tali le fisili o nove. O nove o le aile mo faitaulanga. Ia sa no foi na I faitaulanga sa tau mo faiatu saulo ino na maia. Mana fasiotia ai fasauina mai ina o aviata. Ia o te loa America Samoa o iai te lo faisi na fale tonu le tau ia I mātou. O le mai atu taimi nei lo I longa mai lo tulanga mai le tau I sona tulanga mata ngo fie au o tau ia lo ba ia fo ile mata o le la a o lo o bebela. Hallelujah. Ai le o ba ia le tau e faisi au o ai au le popole America Samoa le fo ile I mai ai ngo tanu vasa ia male au to tele tono America Samoa ti lo fa le tonu mai la to laina ai talo soifua I se taimi o le ne yaso. Via leli.
O ai le tangata na whatau lana whanau o na olona pala ai. O ai le tangata na ofo lana whanau so se tasi. Fia whai awa e whasiotia le toa. Hallelujah, o whatau le whanau e stoi ina i le fefe. Ia sa o le ia o le afo i le isi mea te tauna sau ia te oe le whai aiula. Sa tauna e whapea mai wa ailau whai aiula lea e wheks atu. Whaptai whalatua. Ia na ia o le matai aina Australia e pe tūlanga ese a oe le mea taula. Mai se si mai. Na o silia e sa waile ula wha mamaina. Hallelujah. O le tamaloa whale wha o saulo. Ui, ai se uso iuli. Ma moe ono. Leo whapea mai o le tamaloa whale wha o saulo. Ai se uso na nai. Vi ia le ali. Praise God. Se a wale whai foma tau le nu. O le tau wale tau nu. Tau sa le aula ma le vaingalu. Ma le tama punefu. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ia leo whapea mai o saulo mai a sanga la tari o mata whio fulu so le ese whainga teine le ali e nofo masi i lunga tangata o lato i tū malo. Ia leo tu mai ai King Saul mai a Jema. Fa mai Susana o Saulo le tamaititi. Hallelujah le tamaititi mai a sanga le atali o matafeo fulu urutula vi ia le ali. Praise God. Hallelujah. So ina o Saulo mai a Jema. Hallelujah vi ia le ali. Praise God. Al sau tasi e losi tu vai atu tu hallelujah ia na foa i le whanau hallelujah e whai matai to lua o nista ngata tau ma whai mai ei lona pala ai le o tali mai ia Maleponi ia Brother Gray hallelujah tamo le vai ngalu o Saulo oi sole hallelujah. Se lei se me le ta ua mai ia le hurricane ia le blue lei se me fai ai foi se tau ai mi sanga i lunga o tatou polo kalame hallelujah pe no fai atu te fiu e ferro lua i le matango fio au kilani ai a fai e tele i o hallelujah i lower heart po upper heart hallelujah e tele iwa ai a New Zealand e tele o tilo i a New Zealand Fasoloanga ele motu i saute a faitele vai Queenstown. Hallelujah. O ia. E tele i o lava ia New Zealand. Hallelujah. Faftai mo le tali. Le foi la fai mai ka la kamale ka umai ai fuale au malo sel hurricane. Hallelujah. Le foi wa te wa ta wa se le pala o le loto le. O le tangata le. Le vo va ai me lo foi Ile tele o mafau ai lo ofu. Hallelujah. Ale foi uma nofo foi Ramona Hustai. Talofa. Le foi wa ai mai foi lo ofu ia le foi wa fale tonu foi le mafau la le sa o ya se tali o nei me fai. Hallelujah. Praise God. Leo te ia il tangata la te ia foi wa pala ai pe o tangata le pala ai fa tau fa nau. Ioi. Oi Solemana ia supo eleni al tamalea. Sole ia langa ele mo foi asi se longa sauteni al molio le ava. Lau pele la mo oi pe ni lau e pe oni lau ulu fo ia le le maopo. Nau pele ia mo le molio le ava langa si o le molio lom to ana tongia.
Hallelujah. Praise God. Ai foi o pisi lo matuala na lesa yela na pol kalam. Tela I mau al pol kalam mel to fine vi yeleli. Ia le wila fa pe mai le va pe mai sa ta ave vai le afo. Ele ai sa fa fo isi no sao le. Sa fa fo isi o sao ile awale. O te le va pe o te la tu ta watu. Hallelujah. Ia sauno ia feta talofa lava. Ale vo fa pe mai Susana o isa ave vai. Io ele ma faino u a fai fo ave vai ala ia tonu ole au ole hurricane. Ei la le to o fu mai o fulea. Ia se ia fo ise si masina ole taimi mo le nei masina. Ia le la uma masina ai fa to ofu foilo ofu e umalona ofu mo watu ai loa I ta longa le mato au vi ele to tali tato fesili ole to ina o saulo ua pala ai au fa ka fanga lo wainga awe te vai tu lo ise wo lo wa fine o sawe a sawi se loli te lepo se pusa sa te ia wa e fai mai o ia ta pena lolo fa poiponga alo na wa ne yaso ko len fai ponga che ia wa ya tu no wa hallelujah wo mai le potu ala sa wo mai le sangat ia le li na le ngoa le la mo ya to ia wa ta wa le capital wa ka wa le city se va mo le prongo se fa mo tene le pronco la me la sui la fa fen fa ya tu poca la ai se qua ia Manuel talinga la alcohol ia sole to vai se fa le to wole ma fa la sui fa fele o fole fa tu poca la me fa ta lo va sunga ya tito lu iba ba ai la upasi ila vea ma ai lau taamale hallelujah ba ai le taamale ne ila vea lau sa ia o te loa o le sana e fiarua ia vi au pe atau nu atu I le taimi o le lau pama male aso maliu ta te whiloa iai vi ia le ali aftai manuia lau faiva le nei tai au Tito Reverend Tito manuia lau faiva le nei tai au o leisia tato fisili o tali tato sili para ayun ka malo fatau le fanau o se na ke fasia le filistia le e un ofo mo o afinge hallelujah hallelujah ia angale le atu am fa manu yatu isio tato ainga ia lea o leisia tato fisili o ai le tangata ingoia I ka poti fatalo fatu ile faila ungo le talalelei mai maleponi hallelujah malo le soifua ila usunga siata hallelujah ia ile anga le lei o le atu le nei taia o ngai mai le tato por ka pola wo fionga foi va ofo va intale ngafa sa fune mataulau niu ai sole pe ka uma bafa ko vai Alo fatele bo o ele uso au na malelosa entasi kuresa aloha Hawaii le o se mai le sao Hawaii pray tasi kuresa hallelujah ia vi ele li ele angalei o le atua ia pa ele atua sio tatu ainga malelosa alo fatele atu hallelujah sole ele Italia il tato ufficiali le fatto tali ma le se a tul tato ufficiali o to la tul ufficiali le fa mo tato ufficiali le o ai I capoti fa taia le o te lo vai a tul sole praise God o I capoti le wa le fa per mai tali ale teine lea o le atali io fine asso hallelujah I capoti
Aleluia, aleluia, aleluia. So le atali o Eli. O le grandson Eli. Le tali le mai a Gemma, maltene le mai. Hallelujah, praise God. Lo vai impea sari a Jesus tali na saumomua. To e fa solo mai lau tali, leo to e fa mai Gemma. Atali o Fineaso. O ai le tangata ingo ia ika poti. Hallelujah, atali o Fineaso le atali o Eli, grandson o Eli, vi ia le ali. Atali o Fineaso maya ana kolio, o se talofa barzua. Talofa, fa pe ole te malanga i Amerika. Fa tai tene o tara poto o tara lama. Ia le o maua mai le tatou tali, mai le faletua ia ana kolio le teine mai sili. Hallelujah, praise God, le fafeangainga mai sili. Hallelujah, Susana Fiatalainga atali o Fineaso le sano Eli ia vi ia le atua i ka poti. Pa tai feloa i male faletua ia ana kolio ke le mau ana sole ile tato pokalame vi ia le ali. Praise God. Hallelujah, hallelujah. Fatalo fatfoi ile faletua male masiofo ale faila utusi o le nei ekalesia male nei fa potonga i siero talofa siero ile nei au uli angalele ile atua mapa iatu. Ia le au fape mai malelosa teine o Hawaii o Aleluia, tu e sau i lalo o le atali i o Fineaso sano Eli. Aleluia, Eli's grandson mai amalia losa. Aleluia. Ia whaftai le tamaita i o le mauta, abatu le lima whatalofa mo le faletua, o whaifuintato to e mafuta. O le tamaititi mai o tahuhu i aukilani. Hallelujah. Esa fa pea ia va aila eselmana ia li ola e fa manuia mai ia le hurricanes ole ia aukilani ali ia e pe o tamaiti nei e mau mai tangata pala ai fa ai ngoa e fa manatu al tama pala ai wa ave esel mamalu ole atua. Hallelujah, mai le no Israel le winga le ngoa o ika poti. Hallelujah, wa ave eseina le mamalu ole atua. Apolangia fia balangi to filau moelo talofa. Hallelujah, la engsa valasia wa hallelujah. To ali ia malofo ile trainga ia le au anai. Hallelujah. Atali o Fineaso wa ave eseina le mamalu ia Israelu ia le fa pia mai tamolo mu o tamai titi o tahuhu wa ave esei melele. Hallelujah. Ia aftai ya te oil aftai sister Liu praise God mo fatalo fatu tato ainga ileta el nei taimi o anga e mai si o tato ainga au ato tu ai mai tu ai ila fatalo fa. Hallelujah, praise God. Ia oleisia tato fisili falau ale lei o aile ai male nu e fai ngoina o le falau ale lei po le fale falau o le atua. A good bread. Hallelujah. It is a bread of life. O fea le mea e te mauai o le lalolangi le bread of life. Fea le mea e te mauai o Israelu le mea e ta ua o le falau ale lei. Ai mainu e mamao le ala. Le vape mai tema o petele ema. Aftai manuia o le faltua vi ia le li, praise God. Hallelujah, le fo e fia le loto le faila utusi. Yo te loa ai ona e vili so o atu ia te vato ia te vili so.
Lai malulu ma le ala mai lunga o le tina, malulu le mela iai. Chema Bethlehem, Mareta o Petele Ema, Mareta taulolo, Petele Ema. Hallelujah, ngai mai tātou polo kalame, le falawa le lei, ana kolio o Petele Ema, whaftai whaletua, tolua tātou tali e winga tutusa. Hallelujah, hallelujah. Maua mai tali mai Hawaii, Malialosa, tasi kuresa, Petele Ema. Ai mai ino e mamao le ala wha tātou tali, to e tasis tātou tali, whata tali la ititi mona i o tātou uso, tuai la ititi mai i ale internet, ma le fisota inga. Hallelujah, alo iai leanga le lei o le atua, o lo o whapena lama le tau i Samoa nei. Aua o le tau, ele o palasim ti munga, a ele o va aia le mata o le la. A o lo o iai le uli uli lunga o le Hallelujah, o a o le langi, ia vi ia le atua, a o lo o manuia mea uma. Lo iai le whamanuianga le atua, ele malo Samoa, o le mana onga le tata talo, e so ia tate whai tala. So ia tate whai upu, whai atu le tala i le aitu, whai atu le tala i le aitu, peita uan tangata le whaolaina tate le ilo le atua afsi, le atu stamatiti po fea, na whana wai Yesu, ai whai mai o Petele Ema, o Petele Ema, eselefani i nei tamaiti, vi ia le li. Hallelujah, Susana Fiatalainga. Ia, o leo o tani atu le tātou fisili. Hallelujah, ina o taunu mai le tali, mai le faltua ia Susana. Hallelujah, malo le faltua mai Brisbane. Hallelujah, mo le tali, o le falawa le lei. Ia, o le ata le nao le good bread, bo le bread of life. O Yesu Keriso, o le falawa le lei. E mai le nuu male a ai o Petele Ema. O inana whanawa Yesu i le tino. E whaali mai ai le pule o awa le atua. Hallelujah, le tino le mafo fau male nganga, o le atua, o le ao mea ume pe on tato iaile nei lano langi, o ia lama o le atua malosi, e leu whaapea mai, le uso au auna mai maleponi, o Petele Ema i sili savai, ia, pitonu tonu wa le atua il fale o le uso au auna lea, hallelujah, le aingo whaofo, Petele Ema a atoa melna. Si o mia le au mamona. Hallelujah. Vamtai la sunga ale faila unga o le tala le lei. Maua tātou tali o Petele Ema. Hallelujah. Hallelujah. Praise God. Ni ia le li. Ia tātou se atu. Tātou va atu. Hallelujah, bro. Hallelujah. Praise God. O fea le nu usata talo ai. Le tamano o Simona Peteru ai faali fo ia te ia. Hallelujah, le faalinga o le ie na awina mai le langi o lo tustusia ai. Le faalinga o manu ese ma le upu fasi ma ai. Fasi ma ai. O fea le nuu na tatalo ai. Na tatalo ai tamalo. Ia manuia lo wangai mai. Hallelujah. Praise God, praise God. Hallelujah. Ia o te lor tātou to e fisili leo nei a uli anga le leile li impa ia tu ia te oe fasi ma ai. O fea le nuu sa tatalo ai. Na tatalo ai le uso au auna. Ai au mai whapitoa ia te ia le whiau, o le whaalinga, o le ie whaona pito wa tutu ifo mai le langi. Hallelujah. Praise God. Male upu fasi maai, whaftai tali mai le whaletua mai tono Brisbane, o Iopa, e wo umatu le statou tali le lunga atu. Praise God, praise God, hallelujah. Chema
Maiopa. Aleluia, Susana Fetalainga Iopa. Ole tusi se fulu tusi ngaluenga mtapus fulu alfa lima. Aleluia. O Iopa I Lower Heart Wellington. Oh isole esele manaya. Esele manaya ole lau mua tateva aya I faalinga ese Lower Heart. Aleluia. Tamo le lau mua. Mai Wellingtone. Maletali or Lower Heart. Hallelujah, ile shopping center na eta ua o Iopa, sata talo ai tafa. Hallelujah, le toi ina o Peteru. Ana kolio, le faletua mai sili samai. O fai poipo atu, hallelujah, ilona alii. O le sili mai samai. Ya o le tintiti o le fasale le anga ya te imato manatali o Iopa. Hallelujah, gal foi talofa faletua. Hallelujah, praise God. Hello for Carlfoyle, Brisbane. No. New South Wales. New South Wales. Talofa lava. Malo le tatalo, malo fai tautusi, malo fai mea onga isi o tatou ainga. Ia anga le yatu le atua. Whamunia le atua isi tatou ainga, a o anga I le unga le tatou pokalame le tatou tua e fisili lea. Ole nei iau auli. Ia anga le yatu. Hallelujah, aluane le mea sata tano ai. Peteru, Lower Heart, hallelujah, Lower Heart is tamai maunga na lata fu yanga ile mele te va aya ilunga, la tu umai ile mena pese fa tau wai so se pato ta balea, hallelujah, le fata wai pato ta bale pe o ina le ile, le tu mai lunga ile maunga ia le. Ia awane ngalo ya te o ia ile ngalo le o le atua ile nei vaenga o le watali le tatou fesili. Hallelujah, ole a ai o Iopa famnuia le atua ile tatou ainga anga leile li. Lo ia ile nei a uli famnuia tu le atua, ia ile manuia o le atua. Hallelujah, praise God. Faftai mo famnuianga au wai mai lunga o le tatou penga ta failangi au walo fia malo saloto. Hallelujah, mole file mu ole atua ya te tatou a o tatou ia ila tatou polo kalame. Famnuia le atua I fafia ngainga, tau langi, hallelujah, ia malo wanga mai, ia ile manuia o le atua famnuia tu fo istina ya te visele wanga mai jo, ia anga leile li ia o ia fo fanga o le nei, au oli, ai mainu e mamao le ala, praise God, ona o Yesu. Amene.